unang suku-sukur rohamuna opak padita dua hamidizon inang uluan kurang sehat amang parninggolan sehaan adong urusan keluarga turiau putih mamang unang suku-sukur rohamuna. Jadi andurang suta mulai martang yang mahita di bagasan rohata. Amin. Masuk mahita di pesta Natal tuhamuna netua-tua nami ruas lansia. Huriani tuhata sian horong lansia dohot keluarga namar pungudo hita di hari pesta Natal tuaka ruas lansia. Laho marlas niroha maka mulai tehon balgani asini rohani di bata namar suruh anakna ima hata i nagabi daging marhite hatu tubuh ni Yesus di Betlehem di bagasan las niroha si songoni upasa tahima tuhamu selamat hari Natal madihamu las marohata ainungaro si paluahita di bagasan unduk do seret niroha tapahibul marohata marsaur dohot Yesus dong tubi asa tung sikop las marohata tapuji tuata maritima ida. Marende masude, marende masude, marende masude. Napui jong ma. Tano ng laut harangani ng awang-awangin ang umay ng sungay olopon rajai olopon rajai olopon rajai. Marhite-hite guarni di bata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Dungi kabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon jadi huidahami mahasangaponna songon hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hatuaon. Haleluya martang yang mahita. Alea manami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Betlehem. Sai pinuji maguarmu nabadiai. Ala nang ditikir hohami bangsum. Gok halalas niroha do hami nuaing. Ala bui terpatupa huriam. Acara Natal dohot marulaw nabadia tu lansia. Ramoti manasida saluhutna. Dohot akka pino parnasida sai jalu mahamule ateon ni rohanami nau tinopokmu marhite-hite anakmi. Amin. Undul mahamu mariti mahita. Kristus Raja sian surga tuatu portibion tubuh sian si Maria lau manobus itaon debatana sotarida kabe daging songonita nungarapon be Jesus Immanuel endeni suruani sangaman di Tuhan
di Parpunguata di bagasan Tikion imana tersurat di Pesalmen 27 memukasian ayat sada rodi 5. Jehovah dosi parmahan ahu dak tagamun urangan ahu. Di pasabam dorohaku ditogu tugu doahu di dalam hati goran alani guarnai. Hodo manutup meja di juluku, maradopon aka musuku. Dimiai hodo uluku, suk-suk do panginumaki. Ima sahatna, martua do akan tumangihon hatani di bata, jala naupeopsa. Amin. Mari dihita. Halalas niroha godang dahu barita honon nunga tubuh si palua dihita jolmaon asang apon di debata taus dame madi jolma lomoni rohani debata rohita jolma asini roha madia mudo damina sini bata mata anakna Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Horas makar tutuan nami lansia tajak komahatan di bata di Parpunguata sadarion ima nasian almanak niuriata hari Rebo 27 Desember 2020 sada Musa sia ayat 10 sada jahama parculo di bahasa Batak do bahasa Indonesia. Pahotok kuma padatu dohot hamu pabuana sojadi be ripasonon ni aik na sumar nasa namar daging uhud pabua na soma sabi aik na sumari mangaripason tanoon. Maka kuadakan perjanjianku dengan kamu bahwa sejak ini tidak ada yang hidup yang akan dilenyapkan oleh air bah lagi dan tidak akan ada lagi air bah untuk memusnahkan bumi. Ima sahatna. Andorang somalua bangso ni debata. Andorang sopos jala sohot hapur sioni bangso ni debata. Na pinalua ni debata na sida sian sude aka si paru kilon na takas do debata mangalir mana tu na sida di pardalanan ni nguluna ditiki ganggu nguluna alai takas do tong amanginang nungamar padan debata. Allah sudah berkarya mulanya. Tapi karya itu tidak pernah diperhatikan bangsanya. Tidak pernah diresapi. Dak kaya di pahu sorusor bangsonai. Nga berkarya. Ngamar pambahena debata di bangsonai. Baik tiki di perbudakan Mesir do penasida andorong somalua nasida sian perhatobanan Mesir, baik pe sipata ditinggal hol baksoi debata alai tong do jonok do debata di nasida ala mangusade do nasida di pikiran nasa diri
dihagugona sadiri dang dia kuina sida pangaramotion pandungan di bata ale marite akan aposo ni di bata jok di bata pasahaton tu akan aposona asa mulak manian akabangsui marsomba mamuji di bata. Jadi mulanya amang sudah ada perjanjian Tuhan dengan manusia, sudah ada mulanya perjanjian itu dengan bangsanya Israel. Songoni manang hitaon namang inang nunga ditatat di bata ngulut taon mamuka bayi mamuka parsikolaat dot saat sinoai ngoma song kamuon na tua nami la sia lam jonok matong hita tu di batata lam tapa jonok ma dirita tu di batata alani umurta hasonangan nama lulutan waeng hasonangan saling lilingna ala ido baga-baga ni di bata ido pakiri moni songon hamu akan tua nami kan ido kan ido pakiri motakan amang inang hangulua saling lilingna molo tung petos hosata ala di bata alai nunga di parari di bata inanan na saliling lilingna ido hapor siota te ido na gomosta tiok atong berarti ikon di bagasan hasatiau do hape hita madapoto di bata mangihuton ibana. Nah tapi songon na pait dohot na tongging ulun alai na pasti nunga adong HP padan sudah ada rupanya dari awalnya awal penciptaan perjanjian kita dengan Tuhan dan Tuhan sudah berjanji ido ubahin ido nakini son pahotok kuma padaku dohot tamu pabuana soja di ripasonon ni aik sumar nasa namar daging dang ripasonon nabe aik na sumar tidak akan pernah sejak ini tidak ada yang hidup yang akan dilenyapkan oleh air bah lagi ima holong ni di bata nang pesipata rimas marnidahita bangsona jolma natinopana atong pos marohata nang adong do pada tado di bata ikon leonon di bata do umurna panjang Tuhamu amin umurna panjang peng-peng sawma Tuhamu rabdo aka pino parmuna nang popumuna amin martang yang kita mau lihat tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami upasa tua dupan muna badi Tuhan siala asi dot holong roham dot dengan dibasam na sia tok tong Tuhan mangiring-iring pada lana nami tarlumu binang diombason Tuhan marpungu do akan tua nami lansia ni huria maka pikra mat jati diombason naing mancalo parpadana badia mari tena mangaton parpadana badia atong Tuhan nang marpada dohot nasida di hatuon nasida jala pada mi Tuhan komoso matuna sida soloto matuna sida Tuhan asa di bagasan ai paso na sida do umur na gajang rap dohot aka paupuna sida pinopar na sida tong Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami ning udutut nami ma Tuhan ulo nami tina marulung badia atong mamangatur ho Tuhan di punguan nami na meto sadari o Tuhan asa toktong di bagasan ulup-ulup dalam marlas ni rohami rabdoh aka lansia ni uriamun asi maroham diami Tuhan sesama dosa nami no gadangi asa nong terlambat aka pasu-pasu ni pasatong tuami ganuk marsada-sada oma tangyang nami elelek nami nausumbo kami marhite-hite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangyang hami tuho amin maritima hita BGN deni suruhan sangap madi Tuhani nunga tubusi palua
jasi padame di padame de batata do dirina tu pardosa lunga tubuh Kristusi di huta Betlehemi eneni suruani sangapa di Tuhani. Kristus Raja sian surga tuatu portibion tubuh sian si Maria lamano usitaon debatana sotarida kabedaging songonita nungaraponita be Yesus Immanuel eneni suruani sangapa di Tuhani. Yesus Raja Adameon sondang hati gorani anondang nihang ngoluan disalujol mai di rumah rido dirina lama nobus manisia asa unang matebe alani dosa nabe eneni suruani sangapa di Tuhani. Purian itu hatta jari perningotan hatu tubuh ni Tuhata Yesus sadarion udu tatama tu ulaun nabadia obartu natinonahon ni Tuhata Yesus tuak kasisianna adorang so ditakup ibana lon nabadia ima perningotan tu Tuhan Yesus Kristus tada hasesani dosa doho padan nai baru paringot tu hangoluan nasora suda lanita paradi marohata maredehita nomor 152. Yesus nama morsa dosani portibion pangolu kami Yesus nama morsa dosani portibion pangolu kami Yesus nama morsa dosani portibion sai pasonang kami amin.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati muna, dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di Banua Gicang, asiroham, topok mahami na pungu di son, adorang hupanga kami no parpadanan na badiai, lehomma toddi parbadia tuganup hami, asa ditubuhon hapor siaon na mangulu di hami, asa posituturo hanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus nama kokop kami. Pargogoy mahami macuadahod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon hapor siaon na manguluy. Say taiti rohanami, asalam malungu kami tu Banua Gicang, asa say masihol hami pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Kita akan naung pinarhamaul ni debata. Kita sakap nuain mangaton parpadanan na badiay. Dibaheni tatibang ma jumulu, manang nataw kita marulaon na badia. Asaunang hona uhum manangise siyak kitao. Ay holan na uduk roha jala na manulsoli rohana alani pabahinan na sosure. Jala na somanopoti dosana, jala na porsia di hasesan di dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiay. Alayak ka na dohot marulaon na badia, unang be diuloy si bolis. Unang be didak dati martosa, tung padaw hamu marohamu na siyani, tung gotapok kamu ma hosom dohot late ni roha, alay pahingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jala naung mula mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiay. Atong tatakasi majolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku-suku no jong mahita saluputna. Di parhatutorohamdo halak pardu sa hosian hatutubum dohot alani pangalosin di patik ni debata, molo di parhatutoroham dokma olo. Namarsak doroham alani dosami, jala dipangi doroham naing malua honwain sian dosam, bolo songoni roham dokma olo. Di parhatutoroham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tutano, panguluhon pardosa, ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopo, mamorsan jala manisa dosam, molo songoni di parhatutoroham dokma olo. Olo doho manggotapot sian roham late ni roha, dohot hosom ni roha, akup ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahiho, jala na olo doho manisa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaun ni debata sude dosam, molo songoni roham dokma olo. Atong tapauduk be marohata, jala tatopoti ma sude dosata, ihutok kamu ma tangiangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, alak pardosa gudang dohami, ay jut hulau si hami patikmu, tamado hona uhummu hamin waing dohot sogot, molo balos sonommu tuhami pobar tu pabahenan nami i. Alay alani gudang ni asi dohot tolong ni roham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokop pami,
Alani ubay na hupami mangido tuho asi maroham dihami say jalo mahami say sesama sude dosa nami jalaleho todi parbadia tuhami asa margugo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon naho Bartulomo ni roham saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamuak ka naman opoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni rohani debata, say sahat matuhamu na hinaporsiam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tuhamu, pos ma rohamuna, nung nga sesa sa lukut dosan muna, marhite-hite guarni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut maloma ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihol tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Amen. Udul mahita sa luhut na. Marede hita, edeta nomor 150 tul. Jesus nang sineat, ihaw na pinasilang, roham tokong daulat, nang uju tanilang, marutang o sa amin. Tangihok kamuma tona ni Tuhan ta Jesus laho padirikon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan ta Jesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarje heibana. Didok mamauliate tungi di ponggoli mai di parliam ma tuak kasisian na huhut madidok. Jalo hamuma jala pangan ma. Dagit kudoi na nilehot tu hamatian humokop hamu. Baik kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Jala dung sunna sida mangan. Dibuat ma panginumani didok ma mauliate. Dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma. Sudi hamu manginum siani. Ia panginumano padan nai baru mon marhite-hite mudarku nani usehon umokop pamu. Bahen hasesaan ni dosa. Say baik kamu masongoni bahen parningotam muna diau. Atong nungarade ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debata. Sai
Sayun ang juabe Panginoon mamiona ay debat amamio ibaeni sayro maho sayro kusur romano. Dosa hodidok roham nasotama bedo dang pola alani dosa umay nasudat pomot ay nungasay dodo sami igarar Tuhan Yesus nang say dodo sami. Naro pandang iboloni imat Tuhata Yesus idang inamasahiti isarti baen Yesus ulini baritai lasniro aboloni say dipuji rohati Yesus Yesus Yesus. Maradehi tamuse edeta nomor sia ayat sada los jongjong mahita saluhur. Puji
Pujima Tuhan debata ale todiku, jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Pujima Tuhan debata ale todiku jala unang tung hadupahon denggan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dilehot tuho denggan basa dohot asini roha. Para siroha jala pardenggan basa do Tuhan debata, labat terimas jala para siroha gudang. Dang dibahet tuhita na hobar tu dosata, jala dang dibalosot tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asin ni rohani ama-ama tuaka anak kon na do, asin ni rohani debata, diakka na makabiari ibana. Nungatakas di patuluhod debata, holong ni rohanay tu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa do hita. Atong dalam malua mahitan waik siya rimasna, dunggabe parpitor hita hinorkon ni mudarnay. Dibaheni, say pujion ni pamangaku dohot rohaku, dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata, walat nyon rodi saleling ni lelengna. Amen, jalo hamuma pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala dipasaurohon ma damena tutodim. Amen. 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 Kudul mahita salu. Pasahat kami Tuhamu hakama nami na nami kunguan lansia. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Maulia tema dia mempetita, maulia tema dia kaabang doina, dan tuan hari nanya holongan rohanani, nunga sipul be ulauta ima ulaun nabadia. Waktu sirama masih jalan kita studi baduahon marpoto mahita lansia Indonesia studi dulu metan non marpoto itu doaka amat paditata ate asa marpoto hita masih jalan lebih hita diaka dongata baru marpoto mahita isor diaka tikata Roma kami menjalak kamu. Seai matahi
ai doa luahon aposi Tuhan Yesus mudar nai magolong ai nanggok dosa rohami malua baenoni tutu malua baenoni. Mahita sama foto hita. Semahita ke amung, dia ke dainang. Oh dong, jadi isina sewoi jong-jong nama buat artina kursina kursi. Nah sebuah tidang liling ibarat kursi, ibarat kursi. Jadi mulubui hitan non bodo 2 lapis. Asa 2 lapis ke sini. Ima kan bertingkat di. Nah dokon altar saya bertingkat. Bodo hita budina. Abang guru si Syaturi. Bagus, anak buru siap suri doa amang